Chụp ảnh nhá, chụp ảnh nhá. Txiv tum mej kub tod tuaj. Tus no, txiv tum mej kub tod tod. Txog peb kev cai Hmoob teb chaws Việt Nam. Ob tug no. Txog peb teb chaws qhov Hais zaj mas kuv tsis tau haus li no. Tsis ua ib dab ib yam no haus cawv peb yuav xav haus tej koj yij thiab. Nej txhob nco, nej txhob kom los nyob pem no, nyob pem no peb dab mus loj, loj, nyob pem no los. Tam sim no mas ob txiv tum mej koob li mej koob pob haus cawv lawm, mas sab qab nyuj sab kev. Sab pem toj no cov niam cov txiv, cov niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm dab laug loj los lawm. Ua li no na cov nyob pem toj kuv los haus nyuj txiv. Neb los neb tsis los mas, neb tsis los mas. Kuv tab tom ua neb zaum ib hnub na no neb paub tus twg rau tus twg na. Yog li mas wb haus tseg thiab sawv daws na. Txiv tum mej koob pab los haus cawv lawm. Qhov txog pab mas no kuv tso yeej kuv tus me yawm yij na.